Saya tuh dulu ya, Gusti Ade kan saya nanti di neraka. Misalnya gampangannya aku sebenarnya bun rokok, Mustafa aja misalnya bun rokok. Itu Imam Syafi'i ternyata bayangkan gitu juga. Fa'in tantakim minni falas tubiaisin. Andai kan nanti engkau menyiksa saya dan saya jelas-jelas di neraka, falas tubiaisin. Saya tetap tidak putus asa. Wa inda qolat nafsi bijurmin jahannama. Meskipun saya masuk neraka karena dosa saya. Itu saya dulu nyari teman yang ngomong gitu tuh nyari, ternyata ketemu saya tuh syukur. Sampai saya entah sudah berapa gara-gara nyukuri. Sampai istri saya bilang, Gus jenengan nak sinau kayak ABG. Untuk ngono kok seneng kowe ora karep wae. Aku untuk kanca anyar, maksudnya kanca gablek yang maksudnya. Artinya Imam Syafi'i itu cara berpikir sama seperti saya kan begini ya. Cara berpikir saya itu kan dulu gini. Akhirat meskipun neraka selamanya kan tidak bisa merubah Tuhan. Apa sih dikjayanya akhirat dikersane Allah? Akhirat kan tidak dikjaya kan? Yang dijaya tetap Allah. Akhirat tidak bisa merubah konstitusinya Allah. Artinya misalnya saya di neraka, tetap nggak bisa merubah sifat rahmannya Allah, tidak bisa merubah sifat pemaafnya. Makanya kata Imam Syafi'i, andai kan saya di neraka sekalipun ya Allah, saya tidak putus harap. Karena sifat neraka tidak bisa merubah sifat rahmannya Allah. Jadi Imam Syafi'i, wa intan takim minni, meskipun engkau menyiksa saya dan saya masuk neraka, falas tubiaisin, saya tidak akan pernah putus asa. Karena Allah tetap bisa merubah. Akhirat tidak bisa mendikte Allah. Aku diseu golek bola tapi ora entuk. Artinya saya ini ya merasa benar ya, cuma kok pernah dibola imam. Tak golek ini isya ora ketemu. Maksudnya yang luwes vulgar. Rada ora anti-anti kalau Imam Syafi'i jelas. Imam Syafi'i jelas dia merebut fa'in tantakim minni. Jadi nak sampean kenal tiyang niati silaturahim. Silaturahim bagian dari sunnah Rasulillah. Tapi nak ora kenal wong niati ngilangi hasud drengki gedeng. Mergo wong drengki gedeng hasud mesti krana nah. Jadi agama itu senengane melihat dua sisi yang baik semua. Nak kenal niati silaturahim, nak ora kenal niati ngilangi sifat ya, karena orang itu bisa benci, hasud, tomak kalau nah ini Imam Syafi'i itu lucu. Saya berkali-kali punya kitab yang Durarus Syafi'i. Itu hanya nasihat-nasihatnya Imam Syafi'i. Unak nasihati dipek menangi dhewe. Mau rata-rata ulama iki kados kula ngene. Iki cangkeme elek-elek tapi apik. Ana muridé cerita. Ya Imam Syafi'i, saya ini punya tonggo gedeng kula sepundi. Man asa ilaika faqat atlaqaka. Wong eleki kowe malah enak to kowe bebas. Ora ngara utang kowe, misale kowe nggo mobil mbok selip yo pantes wong wonge ra seneng kowe. Misale kowe digawe ra pokoke berkat yo pantes wong wonge ra seneng. Terus Imam Syafi'i nak ngomong penak. Saya tahu apa lafadznya. Man asa ilaika faqat atlaqaka. Wong elek mbek kowe iku merdekakno kowe. Iya lho, misale kowe ketemu aku nggo mobil gak mbok dikira pantes mosok mbek Gus Bara dideki. Misale aku mas sepeda motor Mustafa kudu ana suka nyeben tetep tak ndeki to Mustafa makhluk iki aku kenal. Tapi nak Mustafa terkenal tukang ngrasani kula ngelek-ngelek kok selip mereka. Lagi Imam Syafi'i nang ketika ada sepeda. Man asa ilaika faqat atlaqaka. Wong ngeleki kowe malah kalau ke wong kiai apal Quran atau kiai kan rata-rata ono sing gedeng malah penak to bebas jambatan. Nah, lah nek sing apik iku lho, sing apik iku ya dibagusi. Bagusi wong perintah Kanjeng kabeh sedanten ya apik kabeh, menyang pangeran gawe ku apik kabeh. Cuma kowe utekem iso nampa ta ora. Terus muridé nih antal imam jenengan imam tenan. Lah kula nganggo mantap sing ngoten niku pokoke enak. Nanya ditakdir kenal, misalnya kalau Mustafa kan ditakdir kenal, anggap aja silatur, nah sing ditakdir kenal ngilang no hisab. Karena kalau tidak kenal itu tidak ada toma, tidak ada hasud, tidak ada memperbudak. Ini podo enak, pun aja itu jenenge sujud, ini jenenge sujud, tunduk ambek kabeh kersane pengen. Misalnya kita bojo sudah, ya enak, kena arah harmonis pantas, mergo bojom ju. Bojom harmonis ora mbok lus-lus kan gak pantas. Bojo kula nganti saiki arep-arep kula ngamuk. Perkarane nggih ngoten. Kula jajal semua mu jenengan kepen mbok waras ora mbok waras malah enak ta mbakmu. Aku nak arep mbah yo terus pantes. Ora ngekek yo pantes. Wong ngomong ngekek wong ngamuk. Dadi ajane gampang urip kowe terkenal di bojo judes, cara jarang goncekan, jarang harmonis tangga maklumi. Mesti nyalano bojo, penak gitu bojo judes. Cara kowe rapati nafas kowe mesti wong nyalano bojo. Kowe di bojo ramah lupa nabian. Kelaparan si wong nyalano kowe kabeh. Wong bojo apike ngono dibaro kelah. Dadi ki ana pada Imam Syafi'i judes yo oke. Apik yo. Kowe ulama tenan. Aku lho cek eling kata-katane. Man asa ilaika faqat atlaqaka. Wong sing eleki kowe berarti bebasno
Kowe. Bebas tenan, wong tukang ngrasani kue lek kowe ketemu ning jualan jek apa solid kan diame. Kono yo maklumi. Perkarane jen musuhe. Wah, kok damai. Aku lalu duwe kata-kata Durrus Syafi'i. Terus Imam Syafi'i lucu nggih, Pak. Niki sing kanggo hafal Quran. Agar bunyi maca Quran khatam. Jadi luwih hebat Imam Syafi'i dibanding Gus Dur. Nah Gus Dur takoki Gus, ada ini orang rasional kenapa kok sering ning kuburan? Tapi sama orang hidup ditipu melulu. Dari konconan wong urip dibodoni wae. Nah, orang mati kan sudah tidak bisa apa? Menipu. Iku yo nane Gus Dur. Jadi Gus kenapa sering ke kuburan? Habis dengan orang hidup sering apa? Ditipu. Nah Imam Syafi'i walian. Tiap malam tuh khatam Quran. Itu Imam Syafi'i sudah gitu itu masih kalah dengan Imam Bukhari. Imam Bukhari itu kalau pagi itu khatam sampai jam 4. Malamnya bayi khatam lagi sampai subuh. Jadi satu hari dua kan. Jadi kalau ditanya kenapa Imam Syafi'i engkau kok bisa khatam Quran tiap malam dan seneng? Ya iya, jagungan ambek wong sing tak senengi wae asik. Jagungan mbek manusa sing pinter wae asik. Pemenang iki jagungan mbek pangeran. Dimang jagungan mbek makhluk, aduk jagungan mbek napa? Pangeran. Jadi dia ya asik saja. Terus dia dengan penuh ta'adzuz. Ta'adzuz itu angkuh tapi benar. Kalau bahasa Arab itu ya kalau sombong itu takabur. Tapi kalau sombong tapi benar namanya ta'adzuz. Namanya ta'adzuz. Jadi kalau sombong benar namanya ta'adzuz. Dari Imam Syafi'i, "U'idzu nafsi an ayatakallama bi makhluqin." Saya ini menghormati diri saya. Kalau saya bisa jagungan dengan Allah, ngapain jagungan sama makhluk? Jadi tiap ngaji kok eling penjagaan Mustafa. Ah, makhluk enteng. Maca Quran meneh. Misalnya kangen bojo anak, makhluk terus sampai dia ringan baca Quran khatam karena dia mikir daripada jagungan mbek makhluk ora jelas. Ada jagungan mbek sinten? Allah Subhanahu wa ta'ala. Ulama dulu itu tertanam, ini namanya mikir. Dia sudah tertanam mikir. Sama seperti Sayyid Zainal Abidin itu pernah dia sholat, terus rumahnya itu roboh, kebakar. Ketika kebakar orang teriak-teriak, ya Sayyid Zainal Abidin, rumah Anda ini terbakar. Dia sholat asik. Sampai orang memadamkan api, bajunya mulai kena api itu dia masih sholat. Ketika ditanya, apa tadi Anda merasa ada api? Tidak, saya tidak merasa ada apa-apa. Kenapa Anda tidak merasa apa-apa? Saya sedang asik dengan Tuhan. Tapi tadi ada api, masih menakutkan murka Tuhan. Aku kena geni paling mati, nak kena murkane pangeran. Gak barbar nganti dunia nopo. Itu orang dulu. Jadi orang-orang dulu itu memang makorofikal hatinya sudah tertanam begitu. Tidak sekedar sholat rutinitas. Tidak sekedar. Memang mereka sudah punya prinsip bahwa kebutuhannya kepada Allah itu hebat. Sampai Imam Syafi'i itu janggal. Mau kok asik jagoan buat makhluk itu maunya apa? Itu dia asik. Tiap malam baca Quran khatam. Terus pagi biasanya orang mereka 7:30 baru ngajar. Ngajar sama muridnya namanya Imam Muzani, Imam Buaiti sama Imam Rafi. Kalau ngajar beliau Imam Rafi bagian nulis, terus Imam Buaiti itu teman berpikirnya. Sama Ahmad bin Hanbal, itu termasuk ngaji. Ya ngaji aja ditanya. Paham gitu. Terus ini pentingnya mikir. Nah itu sujud namanya. Dia sudah tahu. Kan kita misalnya sampai takut pengiran iso jawab. Mungkin nak sholat piro? Napa susuk 10 menit. Nah jagungan paling cepat. Setengah jam itu. Apa lebih asik kamu jagungan sama si A si B ketimbang sama saya? Kena iso jawab. Misalnya Allah tanya. Mungkin nak sholat pas susuk pirang menit? 10 menit. Tapi nak gue jagungan Mbak Fuadin paling cepat piro? Setengah jam. Apa betul Fuadin lebih penting ketimbang saya? Lebih asik ketimbang saya? Kena iso jawab, ketok kan. Tidak bisa kan? Mulane kula paling pede nggih pas ngaji. Kan mulang pangeran, nerangno pangeran. Mulane kula ora si sape. Ini penting kula aturaken biar sampean itu tidak terjebak. Jadi ini masalah prinsipnya orang alim. Biar sampean tahu khas-khasnya orang alim. Banyak orang yang protes, Gus, kenapa jenengan kalau pas ngaji asik nak ditamoni ra asik. Cangkemmu ya beda, ngaji mesti bener kok. Nampa tamu ra mesti napa? Bener. Kecuali tamune itu ya itu tadi nak tepaan takdir ya enggak apa-apa. Pak Guru ini maling. Ini penting kalau aturakan. Jadi nak sampean ditegir kenal, niati silaturahim. Nak ora kenal, ngilangkan kebencian, ngilangkan tomak, ngilangkan peleceh. Terutama tomak. Yang paling berat ngadepi wong. Kulo sering berkali-kali bina santri-santri kulo. Gus, nak kancanan wong sugih rawan tomak. Nak kancanan wong ayu rawan syahwat. Iya kancanan wong larat lawan melecehkan. Lho nggih, sampean ketemu wong ayu rawan salah, kuwatir syahwat. Kuatir selingkuh, kuatir macam-macam. Kenal wong sugih rawan tomak. Kenal wong elek padha rawan ngenyek. Elek untune metu kere. Padha ngenyek dosa.
Utawa ketemu santri melarat rawan mbok budak. Amen dadi candu alam nganti rupane ra rupa wong. Kiyaine men ngongkon mergawe ngacono duwe. Lho tak dalamku ganteng-ganteng, sampe tak dalamku sing itu ya perkara kula jarang ngongkon. Kula sering ngomong mbek bojo kula. Urip ning donya coba dari Quran liyab luakum. Kenal wong ayu rawan syahwat, kenal wong elek rawan ngenyek. Kenal wong sugih rawan tomak, kenal wong kere rawan melecehkan atau memperbudak. Sama ini jenis liyab luakum kabeh ku coba. Kenal pangeran kan rawan apa kan? Men bener Imam Syafi'i, kalau saya bisa kenalan dengan Tuhan dan asik dengan Tuhan, ngapain asik dengan yang lain? Hampir eling ngoten niku ape lainane Quran ra sido. Dua jam nganti khatam. Nah, sampeyan kan khatam perkara nganyahno kok nek semaan ben lancar iku perkara nah iku order urusan apa? Ya tapi luwe apik dibanding hafal Quran. Tapi ora level wis ulama ngoten-ngoten niku mboten. Lah muga-muga disepuro pangeran anane niku. Mun kula terusno ya. Wah, muga-muga ya anak sujud ora geblak wah bahaya tenan. Wah, ketemu golek ketemu pangeran pas ketemu malam ini naudzubillah napa? Mingkau. Bahaya. Faya qulu ayuhan nas lahiqat kullu umatin bima kana ta'bud. Wa baqitum antum. Fala yukallimu yauma idzin sapa ilal anbiya. Ora dawuh pangeran yauma idzin al anbiya. Faya quluna faraqna nas fid dunya. Wa nahnu kunna ila subhatihim. Faraq namun misai kita faraqonan nas. To faraq namun misai kita ana sae manusa fid dunya ing dalem dunya. Wa nahnu te kita kunana kita ila subhati maring ngancane manusa fa endam to ning ahwaji kuwi butuh. Lasikot wis metu sapa kulo umatin bima kana tabut. Lan iki. Wa nahnu te kita nang tadiru ngenteni kita robana ing pengiran kita alladzi kunana na'bud. Supaya kulo mongko dawuh sapa Allah ana rabbukum. Aku lho pengiranem sing mbok enteni. Faya kulo na mongko padha ngucap sapa mukmin sing kidul-kidul wong sing ora pahaman. Nauzubillahi napa? Tingkar lucu lho. Malah disampai masyaallah wis. Kulo maca hadis iki mriyang tenan. Iki piye nak santri kudu ngene. Pas kangen pangeran pas ketemu malam ini napa? Naudzubillahi napa? Masyaallah. Kedunya ini ning dunya ingat subhanallah pas ketemu pangeran ini napa? Naudzubillahi napa? Saya kulo mengko dawuh sapa Allah taala ini. Hal benakum wa benawa ayatun ta'rifuna biya. Iki ape pangeran cek takok. Kowe be Allah cara ketemu iso niteni. Tapi jawabe faya kulo nang nggih saged. Lah mau opo nyatane ora iso. Mau kan ra iso to, tapi tetep saiki muni faya kulo nang apa? Nah, fayuk syafu an sakin. Yo yauma yuksafu an saki wa yatauna ila sujudi fala yastan. Fayuk syafu moko den buka apa an sakin saking satir, saking hijab. Bareng hijabe dibuka terus kenal Allah tenan, faya khiruna sujadan ajmaun. Wong mukmin iso sujud. Walayap kolan ora kari sapa ahad nang suci kana kang ana sapa ahad sajade sujud sapa ahad di dunya tapi oleh sujud sumatan krana pamer walariyaan lan ora krana riya walani fakon wong sing ning donya sujude mok krana pamer riya munafik ila sara kecuali dadi podhoru gegere wong iku tepon dadi sak blabak wahidan kang siji kuwenceng gegere kulama arada ayat sudah qara ala qoba tiap ape sujud malah dikangkang malah terus geblak bareng wis geblak wis bukti sujud ra bener diangkut malaikat dijeblokno napa? Neraka. Kala. Mboten iki tenan iki. Ora samriyang, wis saiki sujude dibeneri. Urung maksude urung terlambat. Iki jenenge biduan to jenenge donya to. Maksude iki urung ora maksa, urung napa? Tenang ae sampe mas dadani ora kok mriyang saiki. Mriyange sok ben ae saiki tenang ae. Ya ditoto ae saiki sujude napa? Surah Sumayur yarfa birrona wa musiuna wa qad adana fi suratil latiran fayaqulu ana rabbukum fayaqulu na'am anta rabbuna salatan apa marra. Kula waca sing alinea kedua sing niku sing seru-seru. Niki sing bakat. Haddatsana Abu Quraib qala haddatsana Abdurrahman al-Muharibi an Ismail bin Rafi al-Madani an Yazid bin Abi Ziyad an Rasulullah bin Ansar an Abi Hurairah anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul qala ya kudu ngalas sapa Allah taala lil madzlum minazalim wong sing dizalimi dikai hak menuntut sing mendolimi hatta idza lam yaqab tabiatin atin ka hatin ja'ala wa malakan malaka ala surati uzair fatat qawiyat fa ja'ala wa malakan ala surati isa fatat tabauna sura kemana ada munadin asmaul qalaika kulam faqala ala liyal haqqul umatin bi alihatihim wa ma kanu ya'buduna min dunillah fala yabqa hadun kana ya'budu min dunillah syai'an illa musilalahu alihatu binate. Semua jadi misalnya sing seneng duwe, yo duwe udah di pangeran, sing seneng
Wong wedok sawangane dadi pangeran. Terus sing tahu disembah sing didewa-dewano ning donya, sumaqadat hum ilan hatta idza lam yabqa ilal mukminun. Nah, mau karep wong mukmin, fihim al munafiqun. Tapi sebagian wong mukmin ana sing mentale munafik. Qala ta'ala ya ayuhan nas dzaban nas. Manusa kok ijek ning kene wae dzaban nas wong wis do mire. Ilhaku bi alihatikum wa ma kuntum ta'budun kono nyusul pangeran sing mbok sembah. Fayaquluna wa malana ilahun illallah. Mboten Gusti kula ngenteni apa tok wong pangeran kula namung Allah. Wa ma kunna na'budu ilahan ghairahu. Kula namung nyembah jenengan. Wa Allah sabbatahum. Semaya kon ngene. Terus alhiku bi aliyatikum, pangeran gak ngakoni tapi. Jadi kowe ngeklaim nyembah Allah tapi Allah gak ngakon. Wah ya repot tenan. Alhiku bi aliyatikum wa ma kunna fayaqul kal bainakum wa baina rabbikum min ayatin ta'rifuna hada. Weroh misalnya pangeran muncul, tak kowe kenal fayaquluna napa? Naam, nggih kenal Gusti. Fayat ajalla lahum mongko pangeran muncul lahum min azamati sange sifat ague ma ya'rifunahu annahu rabb fayakhiruna lahu sujadan ala wujuhihim. Nah wong mukmin tenan iso sujud nganti sungkem ning pangeran. Tapi wayaqau kullu munafiqin ala qafahu wong munafik terjengkal aplang-aplang wayat alwa aslabahum kasosa silbakor kaya sungune sapi. Jadi gegere ku atos keras kok sungune sapi. Nah iki bilang mencari napa? Dipun nggih kula niku insyaallah nggih kula wingi men kodho kalian Mas Rum wis niki tak niati muludan ya, tak niati muludan. Terus masalah sujud niku penting sangat. Quran berkali-kali ngendikan as-sajidun simahum fi wujuhihim min atharis sujud. Nabi zaman sugeng paling sering ngendikan ya Rasulullah saya ingin di surga sama engkau. Nabi jawabnya satu. Fa inni ala nafsika bi kasratis. Mulane ngaji niki diniati ikhlas. Kula niku ya sekolah nggih ngeten iki nganti kula mati nggih ngeten iki. Terus kula nak badhe ngaji teng pundi-pundi kula persiapno tenan jen materi saking ulama-ulama sing ikhlas. Kula berburu kitab kage materi-materi ulama sing ikhlas. Mboten kula mboten sekedar sinau memang saya jiwai. Memang karena masalah sekarang itu logika berpikir tentang ketuhanan itu kalah dengan materi. Misalnya protes kula. Gus jenenge wong ra duwe dhuwit ya bingung. Jenenge wong ra duwe pangkat ya bingung. Wes aku menungso ra duwe dhuwit bingung wajar. Ora duwe pangkat bingung ya wajar, tapi kita mesti luwih bingung nek gak duwe pangeran. Paling enggak kowe cara berpikir selalu bandingkan dengan pangeran. Misalnya ngaten, saya sekarang enggak punya uang, padahal besok bayar listrik. Saya sekarang enggak punya uang, padahal anak saya di rumah sakit. Dan saya dulu juga pernah ngalami berkali-kali gitu secara nyata. Itu tetap kita berpikir, ya Allah saya ini besok anak saya di rumah sakit, kok enggak punya uang untuk jemput. Oke lah kita bingung. Tapi tetap ngene. Lah iya, besok ora ijak sih. Kayak apa kalau sekarang saya tidak punya Tuhan, saya tidak punya harapan. Saya sekarang itu bisa nulung anakku sih, soalnya aku duwe nafas. Nafas bergantung oksigen. Saya lebih butuh sekarang kepada Tuhan yang menyediakan oksigen dan kesehatan. Jika paling tidak kamu terlatih bahwa butuh kamu kepada Tuhan itu halan sekarang sekarang. Begitu juga anak misalnya di rumah sakit 3 wulan 4 wulan go mari go ora kan tetap kebutuhannya kepada mari itu 2 wulan 3 wulan seminggu. Yang butuh sekarang juga adalah ridhane Allah, sepurane Allah, rahmate. Dan sekarang juga hebatnya Allah, toh itu ada. Sangke rahmane Allah, toh itu ada. Sehingga semua yang kita alami gak nganggu syukur. Seperti saya sekarang, saya ini orang alim misalnya. Saya kadang ya khawatir, so anak saya itu kayak apa. Saya kadang ya khawatir kok nang suul khotimah, kok bojoku nang suul. Kadang saya khawatir, tapi khawatir itu mesti saya buang. Gusti, suul khotimah itu somben, aku lo badhe mati. Tapi sekarang juga hubungan saya dengan jenengan itu jenengan welasi. Kalau sakit sholat, kalau sakit zakat, kalau sakit sedekah, saat ini sakit mulung. Jika was-wasul khotimah itu hilang, kelakuan setan. Ben aku ora syukur mbek pengen. Pasti begitu, orang alim yang wali mesti begitu. Saya sebagai manusia kadang khawatir, tak rewangi ini ngonang suul khotimah. Tapi saya akan tak lawan. Suul khotimah umpama iya rak sok mbek. Sekarang saya sama Allah, rahmati Allah ono mulai kita bisa bernafas, bisa mulang, bisa sedekah, bisa macam-macam. Nanti setan datang lagi. Tapi sebenarnya ngono iku nek kowe suul khotimah amale ora dicatat kabeh. Lebur kabeh. Sing ngomong kan kowe setan. Aku ora entuk kabar iku kok Allah kok. Ilang dah kasih tadi. Kowe kudu kali-kali setan ngomong ngono nabi ora nabi iku kabar setan sing kabar mesti bener Allah. Lah aku ora ngarep kabar kok wong aku ora nabi. Paling ndak setan iso hilang karena kamu lawan itu ndak mes. Selama ini kita sering diintimidasi, malah kadang sebagian kiai sing berlebihan kula nu ra cocok. Wong amal kadang ora mesti husnul khotimah, direwangi ibadah ratusan tahun kadang gak sul, kadang suul apa?
Itu tidak penting. Mun ngandel kula. Setiap detailnya amal mesti ana ganjarane. Famay ya'mal mithqala dzarratin khairan ya. Amal cilik kaya apa tetep ana ganjarane. Ora ana suul khotimah. Suul khotimah ora usah kuwatir bisa ane setan. Mun ngandel kula. Soal kita sebagai manusia itu tidak yakin. Jangan-jangan aku pas mati cuman pas dadi wong elek. Nak kowe iso kuwatir dadi wong elek, kowe iso berharap dadi wong apik karena potensinya sama. Tapi potensi sama ini bisa kamu unggulkan sing mesti dadi wong apik mergo berdasar sifat Rahman Rahime Allah. Ora kok malah sing potensi eleke mbok gedhe-gedhekno ambek kowe mamang rahmate kuwi jenenge nyek pangeran. Bismillah Al-Quran di bulan baleni tiap surat kecuali surat Baroah. Artinya apa? Allah piyambak yang resmi yang diumumkan sifat Rahman Rahim. Mana orang ulama sing bali lo Baroah lah maca bismillah. Bismillah barang apik. Nah, akhir ulama ahli Qur'an bingung kan karena ulama sing bali lo itu perkarane urusan apik. Mergo ulama Qur'an sebenarnya itu khilaf. Ada yang mengatakan bismillah enggak ditulis di Baroah bukan karena ayat ustaz. Sampeyan lihat di khilaf-khilaf ulama Qur'an. Karena dianggap bagian dari surat An-Fal. Jadi sebenarnya enggak diikutkan bismillah itu karena dianggap bagian dari tema An-Fal. Jadi tidak semuanya berpendapat haram karena itu nazalat besar. Surat baru bangsa perang ora baru atok surat Ra'd ya perang. Surat liyane ge akeh. Ya cuma wong ra maca ora usah maca ngono ae. Dibang mari geger. Kula lah ngerti takoki tiang-tiang sing alim-alim. Lah jenengan dhewe nak pasti man ora tomong. Yo wedi kowe mergo kowe ora paham men tomong ngono. Dibang mbok ahmo atau ora mbok ahmo. Ya atau ngoten ku rame ke. Tapi sebetulnya itu biasa. Kula baleni malih. Kula derenge mriki iku madosi kitab niki. Saya ini sebagai akademisi. Cuma saya bandingkan ini di Bukhari di Muslim. Termasuk akhirnya saya kesulitan nyari padanan ini. Ternyata saya ketemu di kitab saya yang namanya kitab Majmu' di Muqaddimahnya. Saya nyari bab-bab ketika Imam Syafi'i mau kapundhut itu di Majmu' juz 1 itu ada tarikh-tarikh Imam Malik sebelum kapundhut, Imam Syafi'i sebelum apa? Itu saya sampai tulis bednya. Imam Syafi'i ketika mau kapundhut itu lucu. Ternyata beliau hanya menghentikan itu. Dia punya syair begini, kula nu apa lain. Ya Allah, kota qalbi wa daqat madzahibi. Sekarang hatiku sudah tumpul. Otakku juga sudah tumpul, semua ikhtiar sudah tumpul. Yang enggak tumpul cuma satu. Saya itu tahu bahwa engkau itu maha pemaaf. Terus bait keduanya ta'azumani zambi falamma qabiltu falamma qarantuhu. Sebetulnya saya ini merasa dosa saya juga banyak. Tapi seyakin-yakin saya bahwa dosa saya banyak. Tetap saya yakin bahwa ampunan engkau lebih banyak. Mboten ngarah dosa kula mbek ampunan jenengan kathah. Ampun dosa kula mboten ngarah terus. Sampai muridnya akhirnya sing teko mau nangis itu ora sida, mboten murke wae guyu-guyu. Kula nggih yakin Gusti dosa kula niku kathah. Tapi sak kata-kata itu dosa kula tetap roh sik akeh ngepurane. Terus air yang ketiga itu malah lucu. Fa in tantakim minni falastu bi ayisin wa in daqalat nafsi bi jurmin jahannam. Itu saya baca itu tuh nangis. Dan itu pasti saya lakukan. Saya sebelumnya sudah berpikir gitu. Cuma golek kanca kok rantuk lho, Pak. Jadi ya kanca ini kan ora gunane maksudnya. Saya sebenarnya sudah lama berpikir gitu, tapi golek kanca kok rantuk. Maksudnya kanca sing imam sing Mustafa kan orang penting. Ternyata Imam Syafi'i itu persis. Saya itu dulu ya, Gusti ade kan saya nanti di neraka. Misalnya gampangannya aku sebenarnya bun neraka, Mustafa ya misalnya bun neraka. Itu Imam Syafi'i ternyata bayangkan gitu juga. Fa'in tantakim minni falastu bi'aisin. Andai kan nanti engkau menyiksa saya dan saya jelas-jelas di neraka, falastu bi'aisin. Saya tetap tidak putus asa. Wa in daqalat nafsi bi jurmin jahannam. Meskipun saya masuk neraka karena dosa saya. Itu saya dulu nyari teman yang ngomong gitu tuh nyari, ternyata ketemu saya tuh syukur. Sampai saya entah sudah berapa gara-gara nyukuri. Sampai istri saya bilang, Gus jenengan nak sinau kayak ABG. Untuk ngono kok seneng kowe ora karep wae. Aku untuk kanca anyar, maksudnya kanca gablek kan maksudnya. Artinya Imam Syafi'i itu cara berpikir sama seperti saya kan begini ya. Cara berpikir saya itu kan dulu gini. Akhirat meskipun neraka selamanya kan tidak bisa merubah Tuhan. Apa sih dijayanya akhirat dikersane Allah? Akhirat kan tidak dijaya kan? Yang dijaya tetap Allah. Akhirat tidak bisa merubah konstitusinya Allah. Artinya misalnya saya di neraka, tetap nggak bisa merubah sifat rahmannya Allah, tidak bisa merubah sifat pemaafnya. Makanya kata Imam Syafi'i, andai kan saya di neraka sekalipun ya Allah, saya tidak putus harap. Karena sifat neraka tidak bisa merubah sifat rahmannya Allah. Jadi Imam Syafi'i wa in tantakim minni,
meskipun engkau menyiksa saya dan saya masuk neraka, falas tubiai dan saya tidak akan pernah putus asa. Karena Allah tetap bisa merubah. Akhirat tidak bisa mendikte Allah. Aku diseu golek bola tapi ora entuk. Artinya saya ini ya merasa benar ya, cuma kok pernah dibola imam. Tak golek ini isya ora ketemu. Maksudnya yang luwes vulgar. Rada ora anti-sidik kalau Imam Syafi'i jelas. Beli Imam Syafi'i jelas dia merebut fa'intan takim ini. Nah, Abu Nawad kan ngomong tapi nyerempet-nyerempet tomo. Gusti misalnya kula mun sowan jenengan wa intatrut terus kula ngetok-ngetok pintune jenengan, jebule jenengan tolak. Terus pamayar ham siwaka terus kula golek isi inter Gusti dia bingung Abu Nawad mau pamayar ham napa? Siwaka. Wa intatrut pamayar ham siwaka kan isih goleki. Imam Ghazali juga gitu. Gusti misalnya ngamal kula nu duwe kitab khusus omongane wong sing meh kapundhut. Mulai Imam Ghazali Imam Syafi'i nak ora tak kitab nomut. Boleh ngomong kaliber sing ngadepi napa? Kematian. Imam Ghazali mau kapundhut sempat ya dia sholat subuh, sorene tuku kapan? Sorene tuku napa? Ditakoki Mbah Ade, "Kak tuku kapan kok opo?" Ya kok mati sesuk, dari tenang ya. Dari kok mati napa? Wah, orang roh mati mus. Bareng dia bersolat subuh terus kondo adi ale kabil kapni. Nek kapan ku jupuk? Bareng dijupuk terus ya dia baca-baca apa guyon-guyon gitu terus ya terus kamu deh. Nah itu lucunya wali-wali yang temannya dia itu cara sekarang itu perjalanan 2 hari karena dulu udah ada mobil. Itu udah ada yang terlambat. Ya pas mau dimakamkan tuh pasti sudah di situ. Orang-orang kan jaga. Kamu kenapa tidak terlambat? Malamnya saya sudah diberitahu Allah kalau besoknya Imam Ghazali kabudut. Jadi segera terlambat yang podo wali. Jadi Imam Ghazali roh mati wis jo mending perjalanan menuju Imam itu. Jadi itu. Wah, ora koyo kowe. Ngaji ku prai lagi kok sebab kabudut. Wah, seramutu. Ya tapi di bangku itu enggak ora jelas, ora jelas pisan. Lah itu yang enggak terlambat karena malamnya itu ada yang mimpi Rasulullah itu kabudut. Padahal Rasulullah jelas tidak kabudut. Mereka mentawilkan ini maksudnya mesti Imam Syafi'i karena orang yang warasatul anbiya itu imam ada mimpi yang kelas ringan, mimpi Nabi Adam kabudut. Ya mesti mereka itu adalah cara nafsirkan itu tunggal, mesti Imam Syafi'i. Kan gak mungkin Nabi Adam kabudut tafsir Mustafa mati kan gak mungkin. Jadi terus malam itu langsung coba menuju sinten? Imam Ghazali. Nah, pas Imam Ghazali ya mau persiapan apa nggih? Ya, sudah tidak terlambat, sudah berangkat. Nah, saya kira terlambat, yang mobilnya banter-banter. Itu telepon, terus mobilnya apa? Warga mayat mubang-mubang, jadi akhirnya tidak terlambat. Buat ini penting kolaborasi. Jadi Imam Syafi'i, dulu tuh saya berpikir begitu. Mau soal akhirat itu tidak iso piye ning ngarepe Allah. Tetap hukum tertinggi napa? Allah. Ternyata Imam Syafi'i secara vulgar ngendikan ngoten. Fa in tantakim minni falastu bi ayisin wa in dakhalat nafsi bi jurmin jahannam. Andai kan engkau menyiksa saya dan saya masuk neraka, itu pun tidak menjadikan saya putus asa teng rahmate jeneng. Nah, karena sifat rahmane jenengan enggak bisa kalah oleh neraka. Mulane niku kalau saya dulu pernah juga dapat cerita itu di kitab-kitab. Ada seorang rajul gitu yang di neraka. Itu dia tepiritan ya Hanan di dateng akeh welasi padahal neraka. Umumnya kecet-kecet, dia tetap ya Hanan. Sampai malaikat itu takut. Mungkin karuan disiksa, ijek muji ya Hanan. Maksudnya, mungkin karuan disiksa, ijek muji Allah, apa? Ya Hanan. Jawabnya dia enak. Masih harus disiksa, sifatnya Allah tetap ya Hanan. Zat pemberi maaf, zat yang kasihan, yang apa. Akhirnya malaikat itu matur Tuhan, ya Allah. Padahal Allah tentu lebih tahu. Ada seorang rajul di Qori Jahannam yang telengin rokok. Dia itu muji-muji engkau ya Hanan, ya Manan. Terus dari pengiran. Ya saya tidak tahu. Panjen tak tes. Dia seneng aku pas ning swarga pon neraka cek seneng. Terus rasul tak kok wah ge seneng mawon. Akhirnya saya pangeran ya wiridan di swarga. Itu saya harus betul baca kisahnya harus saya itu jangan sampai lah sifat rahmane Allah, sifat pengampunannya Allah, pemaafnya Allah kalah oleh terornya setan bahwa kamu itu ahli neraka. Itu setan. Tetap sifat ampunannya Allah jauh lebih luas ketimbang yang kita bayang. Mulane bener Abu Nawas. Nek kula ngakoni Gusti Dunubi mislu ada di Romali dosa kula kaya jumlahe pasir sego. Tapi sepurane jenengan tetap lebih gede. Yang penting kula aturaken dadi sampean penting sakniki sujud yang bener. Kok usah kakan donga, pokoke sujud itu yang bener. Itu mulai dari rambut kita,
nggih, organ kita. Sampai Nabi ngendikan wa mukhi wa asbi. Nabi nyebut nganti napa wa asbi. Mukh itu sumsum. Wa asbi itu urat. Jadi Nabi itu kalau sujud itu sajadalaka wajhi wa basori wa wasam. Lillazi khalaqahu wa warahu wa syaqqa sam'ahu wa basarahu bi haulihi wa quwwati fatabarakallahu ahsanul. Jadi sujud itu kanjeng Nabi nak sujud itu seru tenan. Zat yang mengatur mata, ngatur telinga, ngatur sistem organ tubuh. Syaqqa sam'ahu wa basar. Ora kok sujude sampean. Wah, nak sujud dari donga manti utangku akeh. Pengiran kon melok nyaur. Sing gadene BPKB sapa? Senengane ngelok-ngelokno sinten? Pengiran ono. Tapi ini demi saya badhe kaji. Ibadah melarat itu ora kaji, qanaah. Ono. Mboten nanti keberkasi nggih monggo tapi urutane wong melarat itu ibadah napa? Nah, ambil sabar. Muhammad ini tenan, mau hadis sing medeni tapi sampean mau alit Imam Syafi'i mawon. Jadi Imam Syafi'i kula nganti tak apal loh. Jadi sing kula mengenang tenan itu beliau secara vulgar, secara jelas fa'in tantakim minni falastu napa biayisin. Andai kan kau menyiksa aku pun saya ini tidak akan putus asa. Wa in qalat nafsi bi jurmin napa? Jannah. Mungkin kula donga kersane jenengan menjaga roja harapan kepada Allah Subhanahu wa taala. Mumpun jenengan ngantel kula. Kita memang ingin sekali meninggalkan dosa kesalahan, tapi sing pun jenengan harus yakin ditobati dan ingin sekali dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah.